Հարցում պիտի հարցնեմ ձեզի։ Էս շաբաթ հարց տուեցի ես ինձ։ Արդեօք Աստուծոյ մէջ, ի՞նչ էք կարծում, տխրութիւն կայ կամ չկայ։ Արդեօք Աստուծոյ մէջ տխրութիւն կայ կամ չկայ։ Ուրտեղի՞ց կը գայ տխրութիւնը։ Ընդհանրապէս, տխրութիւնը ուրտեղի՞ց է։ Տխրութեան հիմքը։ Ամէն, տխրութեան հիմքը ուրտեղի՞ց է։ Ինչո՞ւ տխրութիւն կայ։ Մեղքից։ Քանի որ մեղք կայ, տխրութիւն կայ, եւ քանի որ Աստուծոյ մէջ մեղք չկայ, Աստուած ինքնիրոյն երբեք տխուր չի։ Երկու համար պիտի տամ ձեզի, որ մտածեցնել կու տայ մեզ։ Առաջին Տիմոթէոսը 1 գլուխ, համար 11։ Շատ մը բաներ կ'ըսէ Պօղոսը Տիմոթէոսին, բայց այստեղ այսպէս կ'ըսէ, որը համաձայն է, լաւ լսեցէք այս համարը, երանելի Աստուծոյ փառաւոր աւետարանին, եւ որ ինծի յանձնուեցաւ։ Երանելի Աստուած կ'ըսէ։ Ֆրանսերէն թարգմանութեան մէջ կ'ըսէ bienheureux։ Ըսել է ուրախալի, ուրախ Աստուծոյ մէջ։ Առաջին Տիմոթէոս 1:11։ Նորէն Առաջին Տիմոթէոսի մէջ երկու անգամ է ասում, քանի որ այս խօսքը 6:15-ին մէջ ասում է հետեւեալը, որը իր ատենին պիտի ցուցնէ երանելին ու միմիայն Հօրը թագաւորութիւնը։ Ժողովուրդ ջան, սկսայ մտածել ես, որ Աստուած ինքը իր մէջ երանելի է։ Հիմա երանելի բառը մենք տարբեր ձեւով ենք նայում։ Աստուած իր մէջ ուրախ է։ Հիմա, ինչպէս մի քանիներդ ըսիք, տխրութիւն ալ կայ, քանի որ Աստուած տխրեցաւ, Յիսուս լացաւ, բայց ինքը իր մէջ, en lui-même, քանի որ ինքը ուրիշ բանից կախեալ չի, ինքը իր մէջ Աստուած ուրախ է։ Այն Աստուածը կ'ըսէ, որ վերեւը երկնքում ուրախութեան մէջ է, ցնծութեան մէջ է։ Ինքը իր մէջ տխրութիւն չունի, քանի որ ինքը իր մէջ մեղք չունի։ Տխրութիւնը կայ մեղքէն։ Բայց երբ որ Տէրը կը տեսնէ մեղքը, ստեղծագործութեան մեղքը, մարդուն մեղքը, իր մէջ, ոչ թէ իր անձին մէջ, այլ տխրելու կը սկսի։ Տէրը մեղքի պատճառով կը տխրի, բայց ինքը իր մէջ տխրութիւն չկայ։ Հասկցա՞ք ինչ է, ինքը իր մէջ մենակ, ինքը ոչ մէկից կախեալ չէ, ինքը իր մէջ ուրախ է։ Աստուած անդադար ուրախ է։ Ես, գիտէք, այս շաբաթ շատ գիրքեր բացի այս թեմայով։ Շատ վարդապետական գիրքեր եւ այլն, կոմենտարներ, որ այս թեման ինչ է, Աստուած տխուր է, ոչ թէ տխրութիւն ունի, ոչ թէ կը տխրի։ Հասկցայ, որ Աստուած տխուր չէ, տխրութիւն չունի, բայց կը տխրի։ Ինչո՞ւ։ Տեսնելով իր ստեղծագործութիւնը, շատ համարներ կայ, չեմ ուզում մտնեմ։ Բայց ուրեմն, երբ որ կը տեսնէ Աստուած իր ստեղծուած մարդը, իր ստեղծուած մարդը, որ մեղքի մէջ ինկաւ, տխրելու կը սկսի։ Հիմա մարդը, որ ստեղծուած է իր պատկերով, գանք մեր վրայ։ Մարդը, որ ստեղծուած է իր պատկերով, մարդն ալ պէտք է ուրախ ըլլայ, լաւ լսեցէք ինչ եմ ասում, ոչ թէ ինքը իրմով, այլ իրմով։ Հասկցա՞ք տարբերութիւնը։ Մարդը ինքը իրմով ուրախ չի կրնար ըլլալ, քանի մարդը մեղաւոր է։ Իմ մէջ, էութեանս մէջ տխրութիւն կայ, քանի որ մեղք կայ։ Բայց ես կրնամ իմ մէջի տխրութիւնը դարձնել ուրախութեան իր մէջ ըլլալով, քանի որ իր մէջ ուրախութիւն կայ։ Ինք կը տխրի ինձմով, ես կը տխրիմ շատ մը բաներով, բայց առաջին բանով որ պէտք է տխրիմ, ես ինձմով պէտք է տխրիմ։ Իմ մէջ է տխրութիւնը։ Աստուծոյ եւ մարդուն տարբերութիւնը մեծ է։ Եւ այստեղ սկսայ մտածել, որ Տէր, շնորհակալ եմ, որ ինծի ցոյց կու տաս, որ քո մէջ չկայ տխրութիւն։ Երբ որ ես քո մէջ մտայ, քո մէջ ըլլամ, քո ուրախութիւնը պիտի փոխէ իմ ներսի տխրութիւնը, հակառակ բոլոր խնդիրներուն, որ մենք ունինք եւ այլն, եւ այլն։ Կը հասկնաք, մեղքը կը քանդէ ուրախութիւնը, այդպէս ըսեմ։ Մեղքը կը քանդէ ուրախութիւնը մարդուն բնութեան մէջ։ Բայց մարդը կրնայ ուրախութեան մէջ մտնել Քրիստոսի մէջ ըլլալով, իր հոն է որ կ'երեւնայ, քիչ առաջ ալ աղօթեցինք, երգեցինք, մենք Քրիստոսով կը ցնծանք։ Բայց մենք ցնծալու ոչ մէկ բան չունինք, ոչ մէկ պատճառ չունինք մենք ուրախանալու, ցնծալու, բացի, քանի որ իմ Աստուածս ինքը իր մէջ ուրախ է։ Նայեցէք, խորունկ բան եմ ասում։ Իմ համար խորունկ է, թերեւս քո համար աչափ խորունկ չէ, բայց իմ համար շատ խորունկ է։ Իմ Աստուածս, իմ Տէրս, իմ Փրկիչս ինքը իր մէջ ուրախ է։ Ես չէ որ իր մէջն եմ, կամ պէտք է լինեմ իր մէջ։ Հասկացաք, չէ՞, միտքս, ռեզոնմանս։ Ուրեմն ես որչափ որ այս աշխարհի դժուարութիւնները, նեղութիւնները եւ այլն ինձ կը խանգարեն, կը ցաւցնեն, կը մտահոգեցնեն, կը խանգարեն եւ այլն, կ'անդրադառնամ, որ որչափ իր մէջ ըլլամ, անչափ իր յատկութիւնը, որն է նաեւ ուրախութիւն, պիտի գայ լեցնէ ինձ իր ուրախութիւնով։ Ուրեմն միջոց կայ իմ տխրութենէս դուրս ելլելու, իր մէջ ըլլալն է։ Միջոց կայ։ Ապաշխարութիւնը, մենք որ իր զաւակներն ենք, ըսել է որ մենք միջոց ունենք մեր ներքին տխրութիւնը ուրախութեան փոխելու։ Ամէն։ Ուրեմն Աստուած, այստեղ կարեւոր բան կայ։ Ինչո՞ւ փրկութիւն կը բերէ Աստուած մարդուն։ Պարզապէս, քանի որ Աստուած ինքը իր մէջ ուրախ է, երբ որ կը նայի մարդուն, մարդուն կը տեսնէ մարդուն մեղքը եւ կը տխրի, ուրեմն Աստուած այդպէս կ'ընէ, որ այդ մարդուն փրկէ, լաւ լսեցէք, փրկէ, որ իր ուրախութիւնը փոխանցէ մարդուն։ Հիմա համարներ պիտի տամ։ Փրկութեան նպատակը եւ urgence փրկութեան նպատակը, որ իր ուրախութիւնը փոխանցուի իմ մէջ։ Այս շաբաթ ես ամէն անգամ որ այսպէս մի քիչ տխրեցայ կամ մի բան նպատակեցի, բարկացայ եւ այլն, սկսայ մտածել, որ այս րոպէին ինչ է Սուրբ Հոգիին գործը իմ մէջ։ Սուրբ Հոգիին գործը իմ մէջ Աստուծոյ ուրախութիւնը փոխանցել իմ սրտիս մէջ, իմ էութեանս մէջ։ Խաչը, սիրելի քոյր եղբայրներ, երբ որ կ'ըսենք Յիսուս խաչուեցաւ մեր համար, այդ է որ կը կրկնեմ, Քրիստոսի էութիւնը, Աստուծոյ էութիւնը կամուրջ դառնայ իմ մէջ մտնէ։ Խորունկ բաներ եմ ասում, քանի որ հասկցայ, որ եթէ էստեղ ես պրոբլեմ ունիմ, մնացած բոլոր հարցերս խնդիր ունի։ Էսի հիմքն է իմ հաւատքին։ Խաչի միջոցով Աստուած իր ուրախութեան էութիւնը, այդտեղ կայ սրբութեան, այդտեղ կայ սիրո, շատ մը բաներ ունի, բայց նաեւ ուրախութեան, եւ անոր մասին կ'ուզեմ խօսիլ ուրախութեան այսօր, ուրախութեան էութիւնը փոխանցում է իմ մէջ Յիսուսով։ Ատոր համար է, որ մենք ալ դառնում ենք, եթէ լաւ նայիս, հոգեւոր գետնի վրայ դառնում ենք երանելիներ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ երանելին բնակվում է իմ մէջ, խաչով։ Հաւատացեալը իրաւունք չունի։ Լաւ լսեցէք ինչ եմ ասում։ Իրաւունք չունի տխուր ըլլալու։ Տխրելու հա, ինչպէս Աստուած, բայց տխուր ըլլալու ոչ։ Անարդարութիւն մը կը տեսնենք, կը տխրինք, չէ՞։ Ինչպէս Աստուած կը տխրի, երբ որ տեսաւ Սոդոմ Գոմորը, երբ որ տեսաւ մարդուն մեղքը։ Ես ալ երբ որ կը տեսնեմ տխրութիւն մը, կամ իմ մեղքը, կամ ուրիշին, կամ եւ այլն, կը տխրիմ, բայց տխուր լինելու, մնալու իրաւունք չունիմ, եթէ Քրիստոսով վերստին ծնուած եմ։ Քանի որ անդադար Սուրբ Հոգին իմ մէջ կը դնէ իր ուրախանալի էութիւնը։ Ես կրնամ լալ բանի մը համար, բայց իմ մէջս մնայ միշտ ուրախ։ Յիսուս լացաւ։ Բայց ի՞նչ կ'ասէք, այդ լացը ի՞նչ էր։ Տխրութեան պատճառով։ Բայց իր մէջ, եթէ լաւ ուշադրութիւն ըրիք, փառք էր տալիս։ Փառք կու տամ, որ կ'ըսէ այս մարդիկը, բայց ինծի յայտնեցիր այս մարդկանց եւ այլն։ Փառք կու տայ, միւս կողմէն տխուր է։ Ինչո՞ւ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, ամէն բանի մէջ փառք տուէք։ Ես փառք ո՞նց տամ, եթէ տխուր եմ։ Ես փառք կրնամ տալ, երբ տխրելիք բաներ ունիմ կեանքիս մէջ կամ տեսնում եմ։ Բայց ես եթէ տխուր եմ, իմ էութիւնս տխուր է, ես փառք չեմ կրնար տալ։ Բայց Սուրբ Գիրքը ասում է, փառք տուէք ամէն բանի մէջ։ Մեխանիզմը ո՞ւր է ասոր։ Մեխանիզմը այդ է, որ ես փառք կրնամ տալ Տիրոջը, եւ որ իմ էութիւնը, իր էութիւնը կ'ապրում է իմ մէջ, եւ որ ասենք Քրիստոս կ'ապրի իմ մէջ։ Քրիստոս եթէ ինքը ուրախ է, ցնծող է, եթէ կ'ըսէ կ'ապրի իմ մէջ, ո՞ւր է։ Նայեցէք Յիսուսի մի քանի ուրախութիւնները ձեզի ասեմ համարներով, որ Յիսուս կ'ըսէ ուրախացաւ։ Առաջինը, Ղուկաս 10:21-ին մէջ Յիսուս կ'ըսէ ցնծութեամբ ցնծաց։ Ֆրանսերէն կ'ըսէ tressaillit de joie, ցատկռտեցաւ ուրախութեամբ։ Գիտէք ե՞րբ։ Սուրբ Հոգիով կ'ըսէ, երբ որ տեսաւ, որ մարդիկ սկսան հասկնալ աստուածային յայտնութիւնները։ Ղուկաս 10:21։ Ղուկաս 10:21։ Յիսուս ցնծաց, ե՞րբ, երբ որ տեսաւ, որ մարդիկ սկսել են հասկանալ աստուածային յայտնութիւնները։ Ուրիշ համար, Ղուկաս 15:5։ Յիսուս ցնծաց, կ'ըսէ, երբ այդ պատմութիւնը կայ, չէ՞, որ կ'առնէ, կ'ըսէ, իր ուսերուն վրայ կը դնէ ուրախութեամբ, այդ գառնուկը կ'առնէ ուսերուն վրայ կը դնէ, ուրախութեամբ կը տանի, անշուշտ այդ հովիւը Յիսուսն է, գառնուկն ալ մենք ենք։ Մի խօսքով, Յիսուս կը ցնծայ, որ մէկ հոգի կը փրկուի։ Ուրախ է մեր Տէրը, երբ որ բաներ մը կ'ըլլան։ Հիմա նայեցէք ինչ համար կ'ուրախանայ նաեւ։ Յովհաննու 15:11 կ'ըսէ, Յիսուս կը ցնծայ, երբ ինք կ'ապրի հաւատացեալներուն մէջ։ Կ'ըսէ այդտեղը, ես ձեզ այսպէս խօսեցայ, որ իմ ուրախութիւնս կատարեալ ըլլայ ձեր մէջ, եւ ձեր ուրախութիւնը կատարեալ ըլլայ։ Կը ցնծայ Յիսուս, երբ որ իմ մէջ կ'ապրի։ Հարց տուր դուն քեզի, այս Յիսուսը, որ միշտ կը ցնծայ ամէն բանի մէջ, բա ես իր մէջն եմ, չէ՞, բա ես ինչո՞ւ չեմ ցնծում։ Եթէ ես իր մէջն եմ, իր ցնծութիւնը իմ ցնծութիւնն է, չէ՞։ Եթէ ես իր մէջն եմ, իր էութիւնը իմ էութիւնն է։ Ուրիշ համար, Յովհաննու 17:13։ Կ'ըսէ, կը ցնծամ, երբ կը տեսնէ, Յիսուս կը տեսնէ մեր ուրախութիւնը։ Ուրեմն այս շաբաթը սկսայ մտածել, ըսի, ամէն անգամ որ ես ուրախ վիճակի մէջ եմ, չեմ ըսեր ամէն ինչ լաւ է, բայց ամէն անգամ որ ես ուրախ վիճակի մէջ եմ Տիրոջմով, ինքը աւելի կ'ուրախանայ ինձմով։ Քանի որ Տէրը կ'ուզէ տեսնել ուրախ իրմով եղողներ։ Ինչո՞ւ եմ ասում, քանի որ եթէ դուն իր մէջն ես եւ ուրախ չես, ուրեմն այդտեղ հարց կայ։ Կամ դու պրոբլեմ ունիս հասկացողութեան եւ կամ իր մէջը չես։ Չի կրնար ըլլալ հաւատացեալ մը Քրիստոսի մէջ եւ ոչ Քրիստոսի էութիւնը։ Ուրեմն էս ա մեր գործը, մեր բաժինը։ Եբրայեցիս 12:2 ինչ գեղեցիկ խօսք կ'ըսէ, կ'ըսէ, որ մեր աչքերը յառենք դէպի Յիսուսին, որ ինքը մեր հաւատքին հեղինակն է, կատարելութեան կը տանի, այն ուրախութիւնը, որ ունէր խաչին վրայ։ Ինչպէս Յիսուս խաչին վրայ կրնայ ուրախանալ։ Ապրես։ Ուրախացէք, որպէսզի, քանի որ յաղթեցի։ Ի՞նչ յաղթեց։ Տեսնում էր ապագան։ Խաչին վրայ ո՞վ ուրախ կրնայ ըլլալ։ Միակ Յիսուս։ Աստուածային բնաւորութիւնը կախեալ չէ խաչից, փողից, տունից, ընկերներից, էս հարցից, էն հարցից։ Իմ ուրախութիւնը կախեալ պէտք չէ ըլլայ։ Եթէ Քրիստոսի մէջ եմ, ես կախեալ չեմ, զաւակս չապաշխարեց, զաւակս ապաշխարեց, դրոգ առաւ, ինկաւ, գնաց, եկաւ, կրնայ տխրեցնել ինծի, բայց ես տխուր չեմ, քանի որ ես Քրիստոսի մէջն եմ, որուն մէջ ուրախութիւն կայ։ Եւ մեր ուրախութիւնն է, որ մեզ կը փրկէ, ժողովուրդ։ Սատանան ուրախութեան դիմաց չի կրնար բան անել, երբ որ քո ուրախութիւնը Քրիստոսի մէջ է։ Կ'ըսեմ նորէն, քանի որ մարդ ենք, ապրում ենք այս աշխարհի մէջ, շատ բան նեղացնում է մեզ, շատ բան խանգարում է մեզ, շատ բան, այո, լացում ենք, բարկանում ենք, ջղայնանում ենք եւ այլն, եւ այլն։ Բայց քանի որ իմ Տէրս ուրախ է իր մէջ, ինքը իրմով, ես ուրախ պէտք է ըլլամ իրմով։ Դժուար է ինչ որ կ'ըսեմ, թերեւս չէք ալ հետեւում այլեւս, բայց իսկապէս լուրջ հարց է իմ մէջ։ Տէրը ամէն ինչ ըրաւ մեզի համար, որ մենք կախեալ չըլլանք վիճակներից, այլ իրմէ։ Էս վարդապետական կէտեր եմ ասում։ Ամէն ինչ արեց, որ մենք կախեալ չըլլանք վիճակներից, այլ մենք միայն իրմով ըլլանք։ Իրմէ կախեալ ըլլանք։ Իր էութիւնը փոխանցուի մեր էութեան վրայ։ Շատ անգամ կ'ըսենք, քրիստոնեաներ պէտք է նմանին Քրիստոսի, չէ՞։ Կ'ըսենք, չէ՞, այդ բանը։ Քրիստոս սուրբ է, պէտք է սրբանանք, Քրիստոս այս է, մեր խօսքերը, մեր գործերը Յիսուսի պէս, ամէն ինչ Յիսուսի պէս, բայց շատ քիչ լսած եմ մեր ուրախութիւնը Յիսուսի պէս։ Ես չեմ լսել այդպէս քարոզ, դէ լսել էք։ Կարելի է, եղել է, չի որ ես առաջինն եմ քարոզում, բայց Յիսուսի պէս ուրախ ըլլանք, չէի էլ մտածել։ Յիսուսի պէս լուրջ ըլլամ, Յիսուսի պէս բարի ըլլամ, Յիսուսի պէս օգնեմ, Յիսուսի պէս աղօթեմ, Յիսուսի պէս ծառայեմ, ամէն։ Բայց Յիսուսի պէս ուրախ, այդտեղը կարծես ո՞նց ուրախ ըլլամ։ Հենց հասկցայ, որ en fait մենք խնդիր ենք, մեր էութիւնը եւ մեր տխրութեան նիւթերը խառնում ենք իրարու։ Կրնամ տխրիլ ամէն ինչից, բայց տխուր ըլլալ չէ։ Յիսուս տխրեցաւ մեղաւորը տեսնելով, երեխան տեսնելով, այդ որ իրեն չհաւնեցաւ, սիրեց իրեն, կ'ըսէ, թողեց գնաց, տխրեցաւ, որ թողեց գնաց։ Քանի որ կ'ուրախանայ Յիսուս, երբ որ մէկը կը փրկուի, այդ մարդը չփրկուաւ, տխրեցաւ, բայց Յիսուս չխանգարուեցաւ, ինք իր մէջ ուրախութիւն կայ, ուրախութեան աղբիւրը ինքն է։ Մենք երբեք չենք ըսեր, ես ամենադեպս չեմ ըսեր, ուրախ ըլլամ, ինչպէս իմ Տէրս ուրախ է։ Սուրբ եղէք, ինչպէս ձեր հայրը սուրբ է, ասում ենք իրար, չէ՞։ Սուրբ եղիր, բայց ես չեմ լսած, որ մէկը ինձ ասի, ուրախ եղիր, ինչպէս Յիսուս ուրախ է։ Ասում ենք, ուրախ եղէք անդադար Տիրոջմով, բայց չենք հասկանում այդ Տիրոջմովը ինչ է, ես հիմա հասկացայ։ Յիսուս ինչպէս իր մէջ ուրախութիւն ունի, եթէ իմ մէջն է, ես ալ իր մէջն եմ, ես ուրախ պէտք է ըլլամ։ Էս է գաղտնիքը։ Ես ասեմ, մի հատ գաղտնիք հասկցայ, չեմ գիտեր, թէ դուք հասկցաք, բայց ես հասկցայ։ Ես իմ համար գաղտնիք մը հասկցայ կեանքի սիստեմը փոխելու։ Քիչ առաջ աղօթեցինք, Տէր, փոխի մեզ, փոխի մեզ, ես հիմա հասկցայ, պիտի փոխուի։ Քանի որ հասկցայ մի կարեւոր բան, եթէ Յիսուսի մէջն եմ, նաեւ, հա, սուրբ եմ, սուրբ պէտք է ըլլամ, կատարեալ պէտք է ըլլամ, ծառայող պէտք է ըլլամ, այս բոլոր որ գիտենք, բայց նաեւ ուրախ պէտք է ըլլամ։ Հիմա հարցս եկաւ, հաջորդ հարցումս ես ինձի, լաւ, ինչպէ՞ս։ Խօսքով հեշտ է, բոլորս ալ խօսքով կ'ըսենք, հիմա այլեւս ուրախ պէտք է ըլլանք, վստահ եղիր, որ տուն կ'երթաս, մի հատ մէկը քեզ զանգ մը կ'ընէ, արդէն տխրեցար, բարկացար, իրար անցար, գիշերը չես քնանար։ Ուրեմն հարց ինձի, ես ինձի, ինչպէ՞ս ուրախ ըլլամ, մէկ բան, համարներ փնտռեցի ուրախութեան, Նոր Կտակարանի մէջ ուրախութեան հետ կապուած, եւ մի բան նշմարեցի։ Ամէն անգամ, որ ուրախութեան մասին է խօսւում, ասում է Սուրբ Հոգիով։ Այստեղ մէկ հատ թեքնիկ մը նորէն սորվեցայ։ Ուրեմն, համարներ տամ։ Գործ Առաքելոց 13:52, գոնէ աս։ Գործ Առաքելոց 13:52։ Աշակերտները լեցուած էին ուրախութիւնով, Սուրբ Հոգիով։ Սուրբ Հոգիով լեցուած էին ուրախութեան։ Հռոմայեցիս 14:17։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը, կ'ըսէ, միայն ուտել եւ խմել չէ, այլ արդարութիւն, խաղաղութիւն, ուրախութիւն, ինչո՞վ։ Սուրբ Հոգիով։ Հռոմայեցիս 14:17։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:16, 17։ Այս համարը միշտ ասում ենք, կ'ըսէ, անդադար ուրախ եղէք, կէտ։ Բայց քովինը ի՞նչ ասում, Սուրբ Հոգիով աղօթէք։ Կապ ունի, կապ ունի, որչափ Սուրբ Հոգիով, անչափ ուրախութիւն։ Ինչո՞ւ։ Նորէն այստեղ վարդապետական կէտ կայ։ Սուրբ Հոգին ի՞նչ անում մեր մէջ։ Աստուծոյ էութիւնը բերում է մեր մէջ, դնում է։ Ամէն անգամ որ դու կ'աղօթես, Աստուծոյ էութիւնը կու գայ քո մէջ։ Ամէն անգամ որ դու աղօթքի ժամանակ կու տաս, Աստուծոյ էութիւնը կու գայ, կը փոխէ քո էութիւնը։ Ուրեմն ես երբ որ կը տխրիմ, օքէյ, բայց երբ որ տխուր եմ, այդտեղ պրոբլեմ կայ։ Ըսել է որ Սուրբ Հոգին պէտք է լեցնէ ինձ, որ աստուածային էութիւնը թափի իմ մէջ, որն է ուրախութիւն։ Չի կրնար ըլլալ, անոր համար ասում եմ, վերստին ծնուած մարդ տխուր ըլլայ։ Չի կրնար ըլլալ։ Եթէ քանի որ վերստին ծնուած հաւասար է Սուրբ Հոգիով, չէ՞։ Չէ՞, այդպէս ենք մենք հաւատում։ Ան որ Սուրբ Հոգին ունի, վերստին ծնուած է։ Հալելույա։ Ան որ վերստին ծնուած է, Սուրբ Հոգին ունի։ Չի կրնար ըլլալ վերստին ծնուած առանց Սուրբ Հոգիի։ Կամ Սուրբ Հոգին ունենայ առանց վերստին ծնուածի։ Չի կրնար ըլլալ։ Donc, ուրեմն, երբ որ մէկը վերստին ծնուած է, Սուրբ Հոգին ունի, Սուրբ Հոգին ի՞նչ անում։ Տեղափոխում է աստուածային էութիւնը իմ մէջ։ Գաղատացիս 5:22, Սուրբ Հոգիի պտուղը։ Մէջ ի՞նչ կայ։ Սուրբ Հոգին տեղափոխում է իմ մէջ աստուածայի, այդ ասում է, եւ այն երանելի Աստուծոյ։ Այդ երանելի, այդ bienheureux, այդ ուրախ Աստուածը, այդ ուրախութիւնը երկինք չի պահում, ժողովուրդ։ Այդ ուրախութիւնը փոխանցում է իր զաւակներին Սուրբ Հոգիով։ Այդ ուրախութիւնը, որ իր էութիւնն է, չի պահում ինքը իրեն, կը փոխանցէ քեզի, քանի որ դու իր զաւակն ես։ Հալելույա։ Հա՞։ Մտածում ենք, հա՞։ Որչափ Սուրբ Հոգիով լեցուիս, անչափ ուրախութիւն պիտի գայ։ Բնաւորութիւն է։ Լեցուեցէք Սուրբ Հոգիով, գրուած է։ Լեցուեցէք Սուրբ Հոգիով, լեցուեցէք Սուրբ Հոգիով։ Հինգշաբթի օրը անոնք, որ Zoom-ի մէջ էին, սերտեցինք Եզեկիէլ 47-ը, որ մտնում է խորութեան մէջ, մտնում է այդ գետին մէջ, մտնում է խորութեան մէջ, խորութեան մէջ, խորութեան մէջ, հետո անչափ խորութիւնը կայ, որ արդէն ինքը չկայ, այլ լողում է այդ խորութեան մէջ, այդ Սուրբ Հոգի լեցունութիւնն է։ Բայց ինչի՞ մէջ պիտի մտնէ։ Այդտեղ մտնում ենք այդ ուրախութեան մէջ, Աստուծոյ էութեան մէջ, Աստուծոյ բնաւորութեան մէջ։ Միայն ուրախութիւն չկայ, բայց ուզում եմ ձեզ այսօր ըսել, նաեւ ուրախութիւն կայ։ Շատ բաներ կայ Աստուծոյ էութեան մէջ։ Որչափ Սուրբ Հոգիով լեցուիս, անչափ այդ բաներ կը փոխանցուի քո մէջ։ Ուրեմն, իմ սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, մենք միայն աղօթքի պէտք ունենք, որ Սուրբ Հոգին լեցնէ մեզի ինչո՞վ, ուրախութիւնով, ե՞րբ, ամէն օր, ամէն վայրկեան։ Միշտ ես անձամբ վերջերս շատ կ'ըսեմ ձեզի, քոյր եղբայրներ ջան, մենք պէտք ունենք աղօթքի մի քիչ աւելի։ Եւ որչափ մենք աղօթքի մէջ ենք, անչափ աստուածային բնաւորութիւնը փոխանցւում է իմ բնաւորութեան մէջ։ Եւ եկէք իրար օգնենք, որ յիշեցնենք, որ մենք ուրախ ժողովուրդ ենք Քրիստոսով։ Խաչին վրայ ինքը նայում էր մեր ուրախութիւնը։ Մի ընդունիր եղբայրդ, քոյրդ, որ տխրութիւն փոխանցում է քեզ, բամբասանք փոխանցում է քեզ, միշտ ձախողութիւն կը փոխանցէ քեզ, այլ ընդունիր այդ քոյր եղբայրը, որ քեզ միշտ յիշեցնում է Յիսուսով ուրախ եղիր։ Փառք Տիրոջը, իրեն ըլլայ փառք։ Ես կը հաւատամ, որ այսպէս ալ պիտի ըլլայ մեր համար, քանի որ իմ Տէրս ուրախ է, ես ալ ուրախ եմ։ Իմ Տէրս ուրախ է, ես ալ ուրախ եմ։ Թերեւս հիմա ուրախ չեմ, ուրեմն Սարգիս ջան, գնա մի քիչ աղօթի, որ ուրախանաս, աղբերս։ Յակոբ քեզ նեղացուց, շատ բարկացայ, շատ ջղայնացայ, իրար անցայ եւ այլն։ Կրնայ ըլլալ, քանի որ Յակոբին ըրածը սխալ էր, շատ բարկացուց ինծի, բայց չի ազդելու իմ մէջս, ես, քանի որ այդտեղ աղօթքով, Սուրբ Հոգիով լեցւում եմ, եւ Տէրը ասում է, որ նայիր, Սարգիս ջան, ես ալ շատ բաներից նեղանում եմ, եւ ամենէն բանից որ նեղանում, քեզանից եմ նեղանում, բայց ես չեմ փոխվում։ Ես մնում եմ խաղաղութեան մէջ եւ ուրախութեան մէջ։ Անոր համար, սիրելի քոյր եղբայրներ, եկ առիթ տանք, որ Սուրբ Հոգին փոխանցէ աստուածային ուրախութիւնը մեր սրտին մէջ։ Ամէն։